ég heiti María Ellingsen og ég á stelpu í tónstofunni sem heitir Lára Þorsteinsdóttir og hún búin að vera þar síðan hún var lítið peð og þetta bara eitt mesta gæfuspor sem við höfum stigið, það að fá að koma henni að hjá Valgerði í tónstofunni því að Lára á einhverfurófinu og mjög hún með gullkortið í ofvirkni og athyglisbrestklúbbnum eins og læknirinn sagði á sínum tíma og þarna hefur hún bara fundið sína fjöl í því að spila og syngja og það hefur bara gert rosalega mikið fyrir hana. Ég var að huga að því hvað maður geti gert til að efla hennar þroska og áður en að ég gerði mig grein fyrir því hvernig Lára væri þá var ég búin að sækja fyrir hana í Suzuki skóla á fiðlu svo kemst maður að því að hún bara og enn þann dag í dag erfitt með að reima skóna sína þannig að það að halda fiðlubóga hefði ekki alveg verið máli. Brjóstin spennir stíl, vill að allur heimur heyri hvað hann syngur listaverk. Þetta eitthvað sem hún hefur tengt rosalega sterkt við og ég náttúrulega, maður búin að læra svo mikið af þessu sjálfur af því að bara eftir fyrstu vikurnar þá spurði ég mitt Völu hvað þá hugsaði ég að hún verði ekki að prófa hljóðfæri fyrst og svo vel hún streikt hljóðfæri og svo þegar hún búin að vera í 1 mánuð eða 2 í mandi þá spurði ég og hvaða hljóðfæri finnst þér hún vera að festa sig við? Og þá pírði Vala augun í smástund og horfði á mig og sagði hann, í dag var hún að spila á trommur, síðast var hún að spila á selló og svo hefur hún byrjað, og þá fattaði allt í einu, við erum ekkert að fara þessa hefðbundnu leið, við erum bara að fara Láru leið. Og mér fannst það bara einhvern veginn svo skemmtilegt og ég bara sleppti alveg takinu og síðan þá hefur Lára bara og svo endar hún á að vera mest að syngja ég hélt kannski hún myndi fara svolítið á trommara því henni fannst það svo gaman að tromma ég vissi kannski að píanó eða eitthvað sem væri fínhreyfingamál væri ekki máli en svo hún náttúrulega bara að syngja og það búið að vera rosa skemmtilegt ferðalag. Og ég finn eins og með Láru í söngnum að þá byrjaði þetta í rauninni fyrst með því að hún var með bara fullt af tilfinningum og hún vissi ekki alveg hvað það átti að koma til skila og fyrst var hún eitthvað að tromma en svo bara fór þetta að koma út sem lög og Vala náði einhvern veginn bara að fylgja því, bara fylgjum þessum þræði og þá þegar Lára var að upplifa eitthvað þá bara impróviseraði hún lag og texta og bara söng hvernig henni leið og svo þaðan
fóru þau að velja lög sem að Lára hafði tengt við og langaði að syngja sjálf og svo er röddin búin að vaxa gríðarlega. Hún var að syngja fyrir áttræðan mann í gær sem átti afmæli og það bara söng hún fyrir heila, allt í einu það voru 2 sem héldu ræðu og hún sem söng. Allt í einu þorði hún að standa upp og syngja fyrir framan fullt af ókunnu fólki og bara með rosa rödd sem bara víbraði. Þannig að þetta búið að vera svo skemmtilegt ferli. Fyrst svona fyrir hana bara persónlega, bara til þess að tjá sig, en núna til þess að geta staðið fyrir framan aðra og sungið. Bara ótrúlega magna. That melt into springs. These are a few of my favorite things. When the dog bites, when the bee stings, when I'm feeling sad, I simply remember my favorite things, and then I don't feel so Ég held að tónlistarnám sé mikilvægt fyrir alla. Ég leikari sjálf og fyrir mig bara að tengja við til dæmis röddina í mér. Maður að nota röddina alla daga og það einhvern veginn, ekkert bara fyrir leikara og söngvara að ætla að þjálfa röddina. Það bara fyrir manneskjuna að finna, það oft sagt þetta, maður þarf að finna röddina sína. Til þess að geta tjáð sig, til þess að geta komið tilfinningunum sem til skila. Þannig að það eitt. Og svo þetta að spila á hljóðfæri og tengja við hljóðheiminn held ég að sé bara alveg ofboðslega dýrmætt. Einn vinur minn sem hljóðfæraleikari, hann sagði við erum bara tíðni. Allt inn í líkamanum tíðni og hljóðbylgjur. Þannig að ég held að maður tengi einhvern veginn við þetta í gegnum tónlistina. Og svo tónlistin þetta sem abstrakt, ekki inn í hausnum á manni, heldur einhvern veginn á einhverju öðru plani og tengist við einhvern veginn, ég lít alltaf upp, mér finnst að tengjast alltaf við eitthvað æðra, við eitthvað stærra samhengi og þannig að ég held að það sé engin tilviljun að maður hugsa tónlistina sem svona æðstu listina af því hún fer mann á eitthvað annað plan. Tónstofan gegnir mjög stóru hlutverki í lífi Láru. Þetta bara fasti punkturinn í lífinu hennar núna í áratug eða meir. Og þarna bæði staðurinn þar sem að hún fær sinn einkatíma bara til að vera hún og tengja við sig og fá þessa leiðsögn og fá að vaxa annars vegar og fá að tjá sig hins vegar. Og svo að því ég var að tala um að hún var í ofvirk, hún vöndlans að alltaf þegar hún var að tala að segja frá, lappar hún og hleypur allt og á erfitt með að halda augnsambandi og svona.
og svo bara smátt og smátt gerist þetta kraftverk með því að vera að syngja á tónleikum, að bara einn daginn stóð hún alveg kjur á tónleikum, horfði í augun á áhorfendum allan tíman, notaði hendurnar og skilaði verkinu. Þú veist, og fyrir okkur var þetta bara, þú veist, við heldum að þetta er aldrei hægt. Þú veist, þannig að núna kann hún þetta, hún getur þetta ef hún vill eða þarf þess. Þú veist, þannig að þetta náttúrulega bara skila sér í öllu lífinu hennar. Bara magna. If you touch me, you understand what happiness is. Look, a new day has begun. Og þetta skila sér í því að þegar hún fer í Hagaskóla, þar sem settur í söngleikur annað ár, og það eru pröfur og allir með sviðskrekk og allir skítræddir við að fara í pröfurnar, þá er Lára fyrsta manneskjan sem skráir sig í pröfurnar. Þú veist, einhverfastelpan. Og það er ekki nóg með það, heldur kemst hún inn, sko í bæði skiptin sem settur upp söngleikur, þá kemst hún inn og fær hlutverk og stendur á sviðinu og blómstrar. Ég þurfti að fara þrisvar því ég satt bara alltaf og grét því að ég bara trúði þess ekki. Hún alltaf að fara fram úr manni, þú veist, eða fram úr, þú veist, þeim væntingu sem maður hefur til hennar. Og ég held að þetta hérna námi í tónstofunni sé bara stór þáttur í að halda svona undir við bakið á henni og styðja hana á. Syngjum lag, spilum spil, þá er gott að vera til. Syngjum lag, spilum spil, þá er gott að vera til. Stingum Allt í einu bara þetta rosalega sjálfstraust og þessi sterka sjálfsmynd sem er ekkert sjálfsagt að barni sem hún hafi. Ég til dæmis hugsa núna að eitt af því sem á eftir að vera bara partur hennar lífi alltaf er að vera í kór til dæmis. Þú veist, sem á eftir að vera bara rosalega gefandi félagslega og þú veist, þannig hún á alltaf eftir að hafa það svona sem eitt þráðinn í lífinu sínu. Þannig að já, ég held að það sé ótrúlega dýrmætt. Ég held að tónstofan sé algjör fjársjóður í þessu samfélagi og ég myndi helst vilja sjá að öll börn sem eru, þú veist, með þessar sérþarfir að þau fengi tækifæri til þess að vera í þessum tónlistarskóla sem að þýðir náttúrulega að tónstofan myndi þurfa að vera í stóru húsi með fullt af kennurum og fengi bara, þú veist, alvöru fjárveitingu, þú veist, af því að þetta er bara, þetta skila sér bara á svo mörgum plönum fyrir þessa einstaklinga að ég held að þetta væri bara eitt af allra besta sem hægt væri að gera fyrir þessa krakka.